Sahelanthropus, Ankylosaurus, Mosasaurus, sama Triceratops. Mari kita rakit. Pertama kita Ankylosaurus dulu. Nah, ini kita dapat T-Rex, guys. Kalau yang ini kita dapat Mosa. Kalau yang ini kita dapat Ankylo. Kita dapat Triceratops juga. Wah, apa nih? Kita buka. Wow, ini peta. Di sini ada gunung jejak dinosaurus, fosil, tengkorak, fosil. Dadah guys.